Ech begréissen Iech bei der Oktober-Emissioun vu Stengefort News. Am Kader vu Schmelzkultur gouf e Western projezéiert, dee live vun den Acteure synchroniséiert gouf. Avant que le spectacle ne commence, je tiens à vous dire que la séance à laquelle vous allez assister ce soir est un événement majeur dans l'histoire du cinéma. Tu vas faire du grabuge au saloon. Eh, juré, oui, oui. Et je bois plus une goutte d'alcool à partir d'aujourd'hui. Allez, file. Hein Tu vas me laisser repartir sans armes dans cette ville de coyotes Autant m'assassiner tout de C'est suite. pas l'envie qui me manque. File, je te dis. Marshall, un courrier du juge Robson. Je vous rejoins au saloon avec les 300 dollars promis. Hé Pedro, descends un peu, il y a des Ça fait plaisir de voir un tas de braves types attachés à la fête de leur village. Ouais, c'est rien que des bouseux, mais dans le fond, ils ont du cœur. Salaud Moi je vais aller témoigner Eh môme, faut être majeur pour témoigner. Ouais, c'est la loi. Et le marshal est là pour la faire respecter. Pas vrai, Marshall. Tirez-vous d'ici, tous les deux. Marshal, c'est pas des manières pour s'adresser à d'honnêtes citoyens. Tiens gamin, tu mettras ça sur la tombe de ton père. Ordure Ça suffit comme ça. Attention, Marshal. Vous protégez un voyou qui agresse de braves gens. Voici le collier Hey Als Ofschloss vu Schmelzkultur huet d'Commission consultative d'intégration e Lëtzebuerger Owend organiséiert, deen animéiert gouf vun der Madame Pletschert aus dem Café des Artistes. De Stengeforter Pétanque Club huet op sengen Terrainen e Loisir-Turnéier organiséiert, mee leider huet bei där Geleeënheet d'Wieder net matgespillt. Malgré que le temps nous annonçait de la pluie aujourd'hui, mais ici il fait beau. On joue en mode triplette, en quatre manches. Les deux premières manches, c'est tirage au sort. Et les deux manches suivantes, ce sera gagnant contre gagnant, pour avoir un niveau équitable. Je dois quand même souligner que on a trois équipes qui viennent du côté de Liège, de la Mine. Je les salue. Bonne chance à tout le monde et bon amusement. De Petanque-Club vu Stengefort organiséiert dëst Joer erëm am August de 15. Erëm hiren traditionelle Petanquestournoi fir de Loisir. Dat ass dat drëtt Joer wou mer dësen Tournoi organiséieren an deen ass destinéiert u Veräiner, u Clibb an Associatiounen aus der Gemeng oder och Entreprisen. Mär organiséieren als Veräin Zwee Tournoien, bon hei ass elo deen dee purement loisir ass, mir organiséieren awer och nach eng Kéier en Tournoi, dat ass am Mee, dat gëtt dann nächst Joer, deen ass dann op fir all Spiller, dat heescht déi mat Lizenz an ouni Lizenz. Mär hunn an eisem Club 32 Memberen. Mär sinn e Veräin, wéi gesot, wou mer Loisir spillen, mee mir hunn awer och lizenséiert Spiller, déi am lëtzebuergesche Championnat täteg sinn. D'Harmonie Klengbetten huet den Dag um Weier organiséiert. An enger flotter Atmosphär hunn iwwer 60 Handwierker a Kënschtler hir Aarbecht gewisen. Do gëtt et 1.004 Euro d'Stéck. Kenns de wielen, wat fir eng ass du wëlls. Kuck, do sinn nach vill aner. Den Dag um Weier hei zu Stengefort, dee schonn iwwer 10 Joer ofgehale gëtt, ass eng flott Manifestatioun, déi och dës Joer erëm bei flottem Wieder vill Leit op Stengefort bréngt. Mat flotte Concerte vun Luxkrainers, déi hei am Hannergrond spillen, mat Saxitude, déi nach wäerte kommen, a mat anere Gruppen, déi schonn dëse Weekend hei gespillt hunn, hu mer hei e flott Evenement, wou awer och eng ganz Rei Aussteller op Stengefort kommen, déi Artikelen, déi se doheem als Hobby doheem bastelen, hei zu Stengefort ausstellen. Mat enger éischter Baggerschëpp gouf de Chantier vun der Grasser Gewerbezon Zarow a Presenz vu Francine Closener a Camille Gira ugefaang. Madame Staatssekretärin, Här Staatssekretär, léif Kolleeginnen a Kolleegen, Buergermeeschtere, Schäffen a Conseilleren vu Stengefort an aus den Nopeschgemengen, léif Membere vum CARO. Wéi am Joer 2000 e puer Geschäftsleit vu Stengefort bei den deemolege Stengeforter Buergermeeschter gaange sinn a gefrot hunn, fir Terrain ze kréien, fir sech kënnen auszeweiden, ass eng Étude de faisabilité gemaach ginn an d'Étude huet festgehalen, dass dee Site hei zu Grass schnell fonnt war. D'Gemeng Stengefort hat hei wéineg Terrain leien an den Terrain ronderëm konnt och kaaft ginn, wat d'Gemeng Stengefort och gemaach huet. Leider war zu deem Moment den Inneministère awer nit averstanen, fir den Terrain an eng Zone d'activité économique ëmzeklasséieren. Den Dossier ass leie bliwwen an am Joer 2004 ass en deblockéiert ginn, wéi gewosst war, dass dat grousst Geschäft mat der bloer Fassad hei hannendrunner gebaut giff ginn. D'Gemenge Garnech, Habscht, Kielen, Käerch, Mamer a Stengefort hu sech schnell fonnt. Déi ganz Zon, déi Der hei gesitt, dat geet bis dohanne bei den Ikea. Dat sinn am Ganzen 28,1 Hektar a si ass ganz gutt erschloss hei iwwert d'Strooss zwëschent Klengbetten a Kënzeg, mee awer nach vill besser, op 600 Meter hei hutt Der direkten Uschloss op d'Autobunn, op d'A6 an duerfir mengen ech ass et e perfekte Site. Dee ganze Site ass agedeelt an 20 Lousen an 71 Grondstécker sinn hei vun 11 bis 120 Ar. Wéi dës Zon geplangt ginn ass, ass och dru geduecht ginn, fir dat Ganzt an engem ekologesche Sënn ze maachen. E Begringungskonzept vun der ganzer Zon ass erstallt ginn an an der Mëtt vun der Zon gëtt eng Gréngsträif vun iwwer engem Hektar an e Weier vun enger Fläch vu ronn 6.000 Meter carré realiséiert, grad esou ronderëm déi ganz Zon e Buedem. Wall vun 10 bis 20 Meter breet. Wat d'Entreprisen elo uginn, déi sech fir dëse Site interesséieren, esou musse mer soen, dass mer mam Zaro, Sammlung gemaach haten am zweete Semester 2013 a wou eng Hellewull vu Firmaen dohinner komm sinn, déi Intérêt haten. Dës Sociétéiten huelen elo schonn vun deene 17 Hektar, déi kënne bebaut ginn, 14 Hektar Surface an Usprooch, esou dass mer nimmi vill Plaz hunn. Mer hunn nach 3 Hektar Plaz an ech kënn Iech soen, et kommen all Mount e puer Demanden eran vun Entreprisen, déi sech iergendzwousch wëllen nidderloossen, déi en Terrain sichen. Iech, Madame Staatssekretärin, an Iech, Här Staatssekretär, och e ganz grousse Merci, dass Der haut de Wee fonnt hutt hei op Grass an d'Gemeng Stengefort. Ech mengen, et ass e Projet, deen immens wichteg ass fir eis ganz Regioun. A wéi gesot, mir zielen op Iech, fir déi nächst zwee Site méi schnell ze realiséieren. Mir sinn op jidde Fall partant do derfir, an ech mengen, Dir och. An Iech e ganz grousse Merci. Merci Iech fir Är Opmierksamkeet. An ech géif elo d'Wuert weiderginn un d'Madame Closener. Et ass e ganz gutt Zeeche fir déi wirtschaftlech Entwécklung vun dëser Regioun, datt eng 80 Betriber, an de President huet et schonn ugeschwat, eng 80 Betriber waren dunn interesséiert, sech hei zu Grass an dëser neier regionaler Aktivitéitszon z'etabléieren. Iwwer 30 Betriber kommen elo a priori a Fro. Zousätzlech Ufroe ginn den Ament, wéi gesot, vum Syndikat analyséiert a mat den Infrastrukturaarbechten hei um Site kann ugefaang ginn. D'Autorisatioune sinn all do. D'Infrastrukturkäschte ginn, wéi gesot, vum Syndikat Zaro gedroen, mat der direkter Ënnerstëtzung vun deene 6 Gemengen, vun deene 6 Membersgemengen, a se ginn zu engem ganz groussen a gudden Deel vum Wirtschaftsministère mat virfinanzéiert, well Lëtzebuerg, an ech mengen, dat wësst Der alleguerten, brauch déi verschidden Zorte vun Aktivitéitszonen. Dës regional Zon hei zu Grass, also vum TPE, ass esou eng Zon, déi ebe schonn am Plan sectoriel virgesinn ass an ofgeséchert ass. An se soll eben haaptsächlech liicht industriellen an handwierklechen Betriber d'Méiglechkeet bidden, fir längerfristeg an der Regioun z'investéieren. Wéi geet et konkret weider? Also am Hierscht elo gëtt sech enker mat deenen 30 Entreprisen zesummegesat. déi eben a Fro kommen. An da ginn am Moment natierlech déi Projeten oder déi Betriber zréckgehalen, déi opgrond vun hirer Aktivitéit am beschten heihinner passen. Sauf imprévu, am Prinzip am Hierscht 2016 misst et kënnen lassgoen, dass déi éischt Entreprisë kënne bauen. Bis dohinner, an natierlech och doriwwer eraus, wënschen ech dem Syndikat Zero Eng glécklech Hand an der Realisatioun vum Projet, awer och bei der spéiderer Gestioun vun der ganzer Zon. An Dir kënnt Iech sécher sinn, Dir kënnt op meng Ënnerstëtzung, op déi vum Minister Etienne Schneider an och op déi vun eisen Beamten am Wirtschaftsministère zielen. Eis Dier steet Iech ëmmer op. Mä hei op dëse Projet trëfft d'Sprachwuert zou, Was lange währt, wird endlich gut. Hei kann ee soen, sehr gut, well ech menge scho kënnen och aus der Siicht vum Nohaltegkeetsministère soen, dass dëse Projet wierklech virbildlech ass, beweist awer och, dass et heiansdo, däerf net ze laang daueren, net allze laang, mee heiansdo ass et awer och derwäert, wann ee ganz e bëssen nodenkt an heiansdo kann ee awer och probéieren, Oppositiounen, déi vun eenzelner Säit kommen, a positiv Energie ëmzesetzen. An ech menge wierklech kënnen ze soen, dass dat hei eng Zon ass, déi deene Kritären, wéi mir eis se virstellen, an Zukunft scho gerecht gëtt. Ech mengen awer och, dass et schlussendlech alle Gemengen zegutt kënnt, wann ee sech zesummendeet an esou eng Zon méi professionell ka geréieren, wéi wa vläicht eng Gemeng dat selwer misst maachen. Ech weess selwer als fréiere President vum Syndikat Réidener Kanton, dass et Sënn mécht, dat néidegt Personal zur Hand ze hunn, dass een och zesumme mam Ekonomiesministère esou eng Zon proaktiv ka vermaarte goen an net ëmmer och do der Evolutioun hannendrun leeft. Also vun eis aus Félicitatiounen, éischtens fir Iech zesummenzesetzen op regionaler Basis, mee och fir der Ëmwelt Rechnung ze droen. Och ech wënschen Iech vill Erfolleg, fir dës Industriezon esou séier wéi méiglech zouzemaachen. A wann Der aner Projeten hutt, da maacht dat, wat d'Staatssekretärin gesot huet, Kommt, mir setzen eis an engem fréie Stadion zesummen, da gëtt deen nächste Site vläicht e bësse méi séier autoriséiert wéi deen heien. Merci villmools. Léif Leit, mer giffen dann hei hannert d'Zelt goen, fir de Coup de pelle ze maachen. Mir hunn keen einfache Spuet do stoen, hutt der scho gesinn, mee de Bagger ass frësch gewäsch, dofir gi mir iech invitéieren, fir bis dohinner ze goen a gi mer do de Coup de pelle maachen. Héije Besuch war vum ierfgroussherzogleche Puer an der Gemeng Stengefort ugesot. E Reportage iwwer dës Visitt weise mir Iech an enger extra Emissioun vu Stengefort News. Dat war et fir eis Oktober-Emissioun. Dir kënnt all eis Emissiounen och kucken op der Internetsäit vun der Gemeng Stengefort ënner www.steinfort.lu/news. Bis a 4 Wochen.